biyen ya dicek nek jero, lagi lho di jero dicek. Panggung. Dadah. Mau di panggung. Iya, rumah sakit. Oh, jembatan itu. Ya, Kak ketok. jembatan ini. Duduk di atas sini lah. Nama bele. Duduk di atas sini biar tinggi. Oke, duduk. Dadah mas, dadah mas. Oh itu sepeda yang banyak ya. Dadah mas. Gini loh ndak apa-apa mas Dava duduk ayo. Esnya mak meneh. Paling ada yang kok gini ya. Tapi ada kok gini jam biru lagi. 15.54. Ya aku aja mana. Ini nih. Nggak usah ditinggal juga kelos. Dek kan Ya pian, ya pian ini ya. Lara apa suami ya Lara? Dava dipanggil papa. Iku jalannya sing di atas sekarang. Kita di bawah, jalannya di atas, itu di depan. Sehat malah. Sehat. Kami infokan waktu tunggu di stasiun Bangil kurang lebih 30 menit.
Gitu. Awak abis Gitu. kali saya kayak Pamit. Mohon Anda, jangan sampai ada yang tertinggal di dalam kereta. Perjalanan Anda telah sampai di stasiun Probolinggo. Begini ya. Apa ini? Darah iki po apa iso meneng.